Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di kanal aku. Jangan lupa like dan subscribe ya. Di sini aku ingin berbagi resep cara untuk mengobati batuk. Dimana apabila kita batuk, rasanya tuh gatal terus kayak ingin buang air kecil begitu. Langsung saja ke bahannya, sangat simpel, mudah ditemukan di dapur, yaitu bawang merah tunggal ya, kayak gini. Caranya untuk mengatasi obat itu sangat mudah. Kita kupas kulitnya sampai jadi kayak gini nih. Apabila kita batuk, kita gigit aja dan telan. Udah itu ketika batuk lagi, telan lagi. Ya, semoga bermanfaat. Semoga cepat sembuh. Jangan lupa di like ya. Dah, sampai jumpa lagi.